eks . aga tulge , tulge , see on justkui hüüdlause , mida ma täna hakkan palju kasutama . väga hea , ma näen juba seal daamid punases ilusas ürbis liiguvad õigesse kohta . Tegid kraanid lahti , kui nii jällegi võib öelda . ja siin juba asi liigub , liigub , liigub . ja tegelikult see on väga tore , et selline püha sündmus meil sellel nädalal toimub , sest ka ise ju laseb püha puur laseb ära , siis ma räägin edasi . Püha puur lausus omad sõnad , aga mis ma tahtsin öelda , et see nädal on ju tegelikult täiesti püha , nagu terve nädal , sest ka tema pühadus ise käis Eestis ja poetas õnne meie hoovi peale . nii et mõelge sellele , enne kui te täna magama lähete . see nädal on püha ka sellepärast , et tegelikult me oleme alles poole nädala peal , ehk siis meil on veel pooled üritused ees . Kindlasti tasub homme tulla pubirallile , kui te ei jõudnud regada , siis vaadata on seal ka kindlasti midagi . Võib öelda , et nii mõnigi inimene on võib-olla keskmisest rohkem purjus . Laupäeval saab tulla ka näiteks kondiküttele või plaadipõletusele . Kondiküttel siis sõidetakse läbi Tartu linna ratastega ja plaadipõletus on DJ-de võistlus . Just nimelt ja lisaks veel seda , et kas sa rääkisid kondiküttest ? jah . Väga hea , siis ma sellest ei räägi , sest ma ei kuulnud , mida Rosina ütles just , aga ühesõnaga mis ma teile öelda tahaks veel , et ma näen , et te olete siia külje peale ilusti kogunenud , aga tehke asi natuke veel ilusamaks ja tulge nendest väravatest sisse , tulge siia keskele , kus juba mõned julged on ennast ritta ajanud . Et ju tegelikult kogu põhisündmustik hakkabki siin keskel pihta , nii et ega te seal külje peal ega midagi ägedat seal toimuma väga ei hakka , nii et minge pigem sinna keskele . ja äkki Rosine ruttu käid veel üle , et siin osad inimesed just on tulnud , et mis siin toimuma hakkab alguses ? esimene asi , mida te saate siin teha , on surfata teiste kätel , ehk siis kui sa tahad tunda ennast nagu tõeline rokkstaar , siis see on tõenäoliselt ainus koht siin ja praegu , kui sa Tartus saad seda teha . Kindlasti ütlen ka seda , et siin on nii mõnigi inimene , kellel on seljas jäägermeistri vihmakeep . Nende juures saate allkirjastada omavastutuslehti . Kui te selle allkirjastate , siis te saate vastu ka templi ja saate Illukasse odavamad . minul on siin kirjutatud selline võrrand üles , et ma ei tea , see on siis ilmselt niisugune lühivõrrand rebase teekond tudengiks . Crowdsurfing või siis CS , madalad siit püsti , limbo , püha vesi , teisi kandma , vanne , shot , peole . kõlab nagu kiire surm , aga noh , eks me näe . mina tegelikult , kui ma oleks rebane , siis ma tahaksin väga selle läbi teha , sest pärast seda ponnistust olen ma ju täisväärtuslik tudeng valmis ja kõik need , kes rebased , kes jäid koju ja täna siia ei tulnud , ma saaks nende nina ees kelkida . et olen ikkagi ju paremad kui nemad . lisaks saan veel öelda , et oota , kuulame kellamängu natuke . ja selle ilusa kellamängu saatel võite jällegi tulla siia keskele poole , kus juba päris paljud noored hinged on kogunenud . ja nagu Grete Baia kunagi ütles , päästke noored hinged . Hanna , tee meist ka pilti . teistpidi vist , aga
kellamäng on väga intensiivseks läinud juba. Vaatame, kas see kerib veel. Ma kiidaks rebaste seas ühte väga ilusat kappa dressiga poissi. Väga ilus sportlik outfit tänaseks õhtuks. Eesti koondis oli ka vist selja peal. Ja eks need koondise poisse täna siia ilmselt tuleb ka palju. Noored mehed veavad Eesti spordi elu edasi. Ja ilmselt täna veavad nad ka noori rebasid oma käte peal sinna madratsile, mis sinna pandud on lähemale. Ja eks neid mehi meil tugevad mehile palju vaja, nii et tulge julgelt siia keskele ja varsti paneme selle surfamise käima. Ja kui teil on veidi jahe, siis ongi hea põhjus ja keskele tulla, sellepärast, et kui te seisate hästi kõrvuti, siis on soojem. Ja ma näen, et tagapool on ikkagi natukene arglike inimesi, kes pole julgenud siia lähemale tulla. Palun, tulge kõik siia, oleme kõik koos siin sees, ei ole mõte, et erinevaid gruppe luua. Et tulge lähemale, ärge peljake, midagi halba ei saa ju tegelikult juhtuda, kui kõik inimesed on koos ja kõik inimesed on ilusad ja head. Nii et tulge siia lippude vahele, nagu Rosina ütles, siis jäägermeistri kilekeepides kaunitarid ja annavad siis võimaluse omavastuslehed täita, mille vastu saate templi, millega ilusti klubi illusioonis värsket liha lasta olla. Ja vaadaks sinna keskele, sinna sinise mati peale on tekinud mingisugune elus olend. See on Stitch. Bitches get Stitch. Sõnaga, jah, ja vaadaks sinna poole, ilmselt tuleb ka väike tants. Ja kindlasti paluks ka sellest asjakohast muusikat siin DJ-delt X-telgis, kus ei saa aru, mis sees toimub. Aga et rahval külm ei hakkaks, siis sooviks veits mussi. Mutsi. Ette poole mahub veel päris palju rahva.
tulge kokku poole, sisse poole, ma vaatan, seal on päris palju ruumi seal koridoris, kus see CS surf pihta hakkab. Seal vaadake seal ees, siis lava poole, kus need oranžides ürpides daamid on, sealt hakkab tegelikult surf pihta, sealt saate siis selle rahva peale ronida. Nii et sinna oleks vaja tegelikult inimesi juurde, minge julgelt sinna koridori sisse. Väga hea, ma vaatan, liikumine hakkas pihta, kraanid on lahti. Kindlasti peab ka mainima, et... Ja, ärge kartke, tulge nende jäägermeistri oranžide kilede poole lähedale. See on ainult hea, kui te seal lähedal olete. Nad on väga toredad daamid ja ka mõni härra on vist seal. Tulge, teeme selle koridori paksuks. Paneme ta pakk, mida? Aga jah, tegelikult mul kasutan head võimalust mainida ka ära meie tublid toetajad ja sponsorid, et... kindlasti tänase õhtu staar on jäägermeister ja nende poolt on siis kohale tulnud ka ilusad jäägretid, kes teid ilmselt millegi heaga kostitavad. Tartu linn, meie suur sõber, muidugi ka Koop, kelle säästukaarte saate ilusti seal punase telgi juures teha. Ja Tartu Mill, Salvest, vanad head, meie tublid toetajad, One Touch, ja kingitus.ee ning ka Raadio 2, meie meediapartner. Autopartner on nüüd Sindi Motors, ei ole. Selle pärast ma korra tekis paus, ma see ei. Meie autopartner on rendi autot, kus me rentsime. Eks meil ei ole nagu partnerid. Aga Karl, äkki räägid seda, kus tudengipäevad ajal kõige targem söömas on käia? Tudengi päevade ajal saab mõnusalt kõhu täis sellises kohas nagu Subway. Teevad seal päris mõnuseid pakse võileibu, saabe, erinevaid tortillasid ja ka salatid saab ka, veganitel on ka toredad asju, kõigi kõhud saavad täis ja kõik on rõõmsad ja Eesti iive kasvab. Karl, kas sa oled kunagi surfanud kätel nagu rockstar? Käte peal ma olen surfanud küll erinevates Tartu klubides. Näiteks üks klubi, kus ma surfasin, oli Illusioon. Ilmselt teen ma seda ka täna õhtul, sest ootamas on neid värske liha pidu, kui loodan, et iga üks teist tuleb täna kohale ja vaatab üle, mida värsket meil siis seal pakkuda on. Ma kuulsin, et vist ei kuulnud ikka. Nii, ühesõnaga räägin ka käeku läbi, mis siis, kuidas siis asjad välja nägema hakkavad. Siin ees on siis jäägermeistri, ma ütlen, 8. korda seda jäägermeistri kiledes siis instruktorid, kes siis aitavad teid inimeste peale, et te saaksite siis oma surfikogemuse kätte ja surfamine hakkab siis nii-öelda selle Pirogovi kuju suunas, ehk siis siit poolt sinna ja siis inimesed järjest tulevad sealt otsast peale, surfavad ära, siis seal on see sinine matt, sealt nad saavad ilusti mugavalt all rullida ennast, surfamise ajal olge nagu pulgad, ilusti sirged, nii ja on mugav. Ja käed pange rinnale. Ja poseerige ja olge mõnusad, sest hästi palju teaks pilte. Ja naeratage. Ja siis saate sealt alt külgede pealt välja tulla, aga ennem seda on väike limbo ja ennem seda veel ka väike püha vesi, kes seda annab, seda näete peagi saates. Aga peale seda, kui olete püha veega piserdatud, money shot väike, siis külgede pealt välja ja tulete mööda ääri tagasi siis alasse ja peale seda
antakse teile muidugi kaoodatud jäägermeister kätte, aga seda te ei tohi kohe ära juua, sest tuleb vande lugemine ja ma veel ei ütle, kes seda lugema tuleb, aga tuleb vande lugemine, te loote vande ära, et saada siis reaalselt täisväärtuslikuks tudengiks ja kui vanne on loetud, siis võite kurku kõlistada ja selle tumeda joogi oma keha sisse viia. Ja kui te tahate, et ka kõik teie sõbrad teaksite, kus te olete, siis kogu seda üritust me kanname üle Facebooki ja YouTube'i. Ehk siis teil on võimalus tervele maailmale näidata, mis te teete, kus te olete just praegu siin Tartus ja teid ristitakse. Loetud minutid, siis saame anda stardipaugu ja panna see surf käima. Ma lihtsalt mainiks ma oma arhitekti või dekoratiivse pilguga vaatan, et see koridor on nagu natuke sõike juustune, et augud on sees. Et palun tõmmake veits kokku külgede pealt, olge ikkagi tihkelt, tihedalt koos. Lihtsalt juba sellepärast, et siis on ohutum teistel surfata, et kes ikka tahab nii-öelda augulise tee peal kõndida, surfata, whatever. Ja tulge külgede pealt veel kokku rohkem, et oleks nii-öelda kindlam, mugavam ja toredam. Väga hea, juba näen edusamme. Ja kõik, kes te ei tulnud täna surfama või teil on veidi jänespüksis, siis tulge siia rahvasekka ikka ja aidake teiste surfata, sest nemad just selle jaoks ja tulid. Nad tahavad saada täisväärtuslikuks rebaseks ja nautida tudengipäevi täie rinnal. Ma näen, et seal kuskil rahva keskel seal sees on mingi 2-15 pikk kutt. Kes seisab, nii et meil on ilmselt korvpallurid ka kohal, vähe pikemad poisid, aga see on ainult tore, pikad poisid aitavad tassida, hoiavad ilusti peakohal asju. Ja ütleme nii, et kes igaks juhuks mainin, et kes pärast seda üritust ikkagi tunneb, et asi ei ole piisavalt püha, võib ka minu juurest läbi käia, ma annan enda õnnistuse isiklikult, nii et tegelikult ju kõik saab korda lõpuks. Kas Kaarel või Ode tuleks korra siia? Seda nii piilik selles öelda. Mida? Ei, nagu mikrisse vaata. Kas me paneme ilma tantsuta käima? Minu arust võiks panna, kell on suht palju juba. Kõõru, kui seal varsti läheb asjaks, noh. Kerime natuke. Ja nüüd on aeg meie üritusega alustada. Esimene, kes peale läheb, on meie ka tudengipäevade värske rebane ja tema on siin jäägermeistri keebiga. Võtame ta soojalt vastu ja transportime ta mugavalt madratsini. Nii, ja kas kõik näevad? Käed on rinnal! Ja väga graatsiline poos, tegelikult üks öelda, et tegu on isegi nagu vibuga kergelt, ma arvan Post Malone oleks isegi uhke selle üle. Ja natukene kisub vasakule, tõmmame natuke tagasi, väga hea. Ja läheb järgmine härra juba väga kena poos. Ta on üsna sirge, mulle meeldivad sirged mehed, pikad laduad. Käed rinnale. Nagu ujulas punane toru. See tundub pigem mustoru. No jah, ma ei hakka rassistlikuks minema. Aga ma vaatan, siin juba asi käib päris ilusti. Mühinal liigub,
vaatan, kas jaa, esimene meie on esimene ületanud. Esimene julge on ülitanud. Teeme talle suure aplausi. Nii et olge mureta, jõuate ka teie üle varsti. Ossa raks, ma soovitan sellel mehel natuke oma jäsemed kokku poole tõmmata, muidu läheb raskeks, väga hea, väga hea. Oo, kui ilus see pilt on, kui inimesed käed üleval selili kukuvad, see on nii püha tunne. Kindlasti tasub ka mainida, et kui olete ära surfanud, jõuate Matile, siis seal kindlasti tasub olla ettevaatlik, et seal on... Võib juhtuda õnnetusi. Palun pange tähele igaks juhuks. Rosine, mis sa arvad, mis nende inimeste peas võib toimuda, kui nad seal tuhandete käte vahel liuglevad tundmatusesse? Ma ei kujuta ette, sest ma ei ole saanud seda teha, sest kui mina olin rebane, siis veel seda üritust ei korraldatud. Aga ma arvan, et ma pigem mõtleks, et ma loodan, et ma jõuan turvaliselt Matile. Sinu jaoks on tõesti alati turvalisus kõige tähtsam, aga turvalisusest peab lugu pidama juba. Ja ma vaatan, et need daamid on peavad turvalisusest vägagi lugu ja on ilusti pulk sirged ja liuglevad läbi inimlainete. Siis sinna taha poole, kus neid ootavad juba erinevad üllatused, limbo ja meie isiklik nunn Hendrik. Shout out Hendrikule, teeme talle suure aplausi! Teda näete siis, kui olete ära surfanud juba, kostitab ta teid, ma ei tea täpselt millega, aga eks te ise näete juba siis? Kindlasti on oluline, et kui te surfate ära, siis te tulete tagasi siia koridori, sest kui te ise saite surfata, siis olge viisakad ja tulge aidake ka teistel surfata, et võimalikult paljud saaksid täisväärtuslikuks rebaseks. Supportide, te olete pead supportima, nagu Aade Kärrit. Ja ühesõnaga, ma vaatan jah, siin üks härra taab. Kohe peale minna, et vaatame, kuidas ta hakkama saab. Väga graatsiline. Ma ütleks, et jälle vähe on neid, kes lähevad selle tehnika. Okei, muidugi te nüüd jalad tõmmati laiali, nüüd jääb juba seksuaalseks natuke. Aga päris paljud, väga väheste tehnika on see, et nad tõmbavad ennast vibuks. Ja see on päris huvitav ja ma arvan, et see töötab päris hästi. Ilmselt ka mina tõmmaks ennast vibuks. Hästi oluline on, et sa hoiad ennast pulksirgena, sest nii on kergem sul surfata ja jõuad turvaliselt teisele poole. Aga tõesti praegu on väga sujuvad need asjad, inimesed liiguvad päris hea tempoga. Huvitav, kas asi on lihtsalt selles, et alumised rebased, kes kätel hoiavad, on nii võimekad. Ma enne panin tähele, et seal on vist pikad. Oi jaa, siin tekis väike Šveitsi uustuefekt, auk. Aga tuli tagasi püsti. Ei olnud mingit probleemi. Võibolla on asi lihtsalt selles, et juba päris palju on siin inimeste kukil rahvast käinud ja käed on juba natuke pehmed. Aga ei ole hullu, varsti on teil keel ka pehme, nii et kõik saab korda. Mis kõige tähtsam, peasid illukas see jõuab, vaata. Absoluutselt. Kell 11 siis avab illukas uksed. Pakkuda on seal värsket liha ja ka muud toredat. Ilmselt kui mina lähen sinna, siis on juba tegemist millegi well done'iga. Aga pole hullu, lähen ikka kohale ja uudistan, mis seal toredat toimuma hakkab. Ja ma korraks muretsesin, aga muretsemiseks ei ole ju põhjust, sest kõik on hästi korras jälle. Et siin vahepeal toimus vabalangemine. Ka Felix Baumgartner oleks uhke olnud selle üle, aga kõik sai korda. Nagu ka Post Malone on teie üle uhke, siis ma arvan ka Dua Lipa ilmselt kiidaks selle asja heaks, mis siin toimub. Nii et tulge julgesti siia roheliste õllekastide peale
ja tehke oma surf ära ja pärast tulge siis appi külgedelt jälle tagasi, et siis teistel aidata surfata. Sest see oleks ju kurb, kui kõik saaksid ära surfata ja ikkagi keegi kellegi jääks surfamata. Mul on siuke tunne, et kõigil on hästi hea tuju. Karl, kas sul on ka hästi hea tuju? Minu tuju on, ma arvan, et üle pika aja üks kõige paremaid, sest tänane õhtu on nii, kuidagi nii püha ja nagu tähenduslik ja suursugune lausa. Et tõesti, ma arvan, et see on üle pika aja siin üks top üks õhtuid. No. Muidugi väikse jäkku võtaks ka, aga see pole hullu. See saab. See kunagi juhtub nigunii. Ja vaatan siin üks punase mütsiga daam läheb. Ta on juba pikalt oodanud ja ka tema kasutab vanajad vibutehnikat. Ilmselt saaks käed rinnale. Nii mõnegi noole temast välja lasta. Mulle meeldib, et seal koridori keskel on, tundub, et sellised vägede juhatajad, kes siis hääle ja jõuga suunavad inimesi, et nad oma õigele rajale saaksid, sest kes see tahaks ära kalduda teekonnalt tõelise tudengini. Raigelt tahaks jäkut. Ja kui siin saab jäkut, siis ka Illukas saab jäkut. Ja Illukas on veel selline mäng, et kõik saavad numbrid ja siis kui sa leiad oma paarilise, siis te saate paarilisega tasuta shotti. Ja peab ka mainima, et numbrid on piiratud arv, ehk siis tasub minna varem Illukasse. Ja boi! Ma katkestan selle saate korraks, et öelda seda, et need inimesed, kes külgedelt tulevad ja appi lähevad, minge praegu rohkem sinna siniste mattide poole, eks selle surfiala lõpu poole, et seal on jällegi natuke hõredaks vist asi läinud, et minge supportige seal poolt rohkem, et alguse pool on väga hea, siin sõike tihke ja paks, mitte nagu teie muidugi teate väga ilusad ja kenad, aga see koridor just ja teeme sinna tahapoole ka natuke tihkust juurde. Ja kindlasti tasub minna sinna nendel, kes on juba ära surfanud. Ehk siis kui sa oled ära surfanud, mine sinna tahapoole appi, et ka teised saaksid surfata ja et me saaksime ka pärast jätkata muude tegevustega, nagu näiteks vande andmine või siis joomine. Ja. Seda ma öelda ei tahtu, ma ausalt, aga mis ma veel lisaks sellele Illuka jutule juurde, et jah, kõva pidu tuleb, aga te saate tegelikult ka odavamalt sinna sisse, kes siin selle omavastutuse lehe ära täitis, et saite ju templi, et kasutage seda targalt, ärge unustage ära, et teil see olemas on ja saate selle arvelt võibolla mõne shoti juurde osta. Ma näen korgid. Ma lihtsalt mainin, et kogu selle ägeda õhtuga on liitunud väike korgikoer ja tegelikult see on väga äge, et ka koduloomad on siia meiega ühinenud, et noh, kas just nad surfama tahavad tulla, aga vähemalt nad uudistavad ja nuusutavad seda rebase massi, mis siin on, kellest varsti saavad täisväärtuslikud tudengid. Ma arvan, et kui te hommikul pohmas peaga Faster siis istute ja arutate, kuidas eile oli, siis te saate uhkustada ja öelda kõigi ees, et te olete nüüd lõpuks normaalsed tudengid.
tuletan siis meelde, et kui olete ära surfanud, siis laskute mattidelt alla ja siis on seal selline pikk nöör, mille alt tuleb siis läbida nii nagu sa mängiksid limbot. Ja seejärel kastab teid püha veega härra Hendrik Unt. Meie isiklik nunn, shoutout jälle. Isiklik nunn, kes on ka tudengipäevade projekti juht saladuskattel. Projekti nunn. Ja tundub, et siin rahvas liigub mühinal, väga hea tempo, konveier töötab, lindid keerlevad, masinavärk on õline. Mulle meeldib, kui kõik on õline. Mulle tundub, et kõik tüdrukud killuvad ja veidike kardavad, aga ma arvan, et muretsemiseks pole põhjust. Siin on palju tugevaid poisse ja tüdrukuid, kes aitavad teil turvaliselt jõuda teisele poole, ehk siis Matile. Ja tuletan meelde, et kui sa oled ära surfanud, siis tulegi sinna Mati poolsesse otsa appi ja aita ka teistel surfata, et kõik saaks surfata. Ja ma vaatan, et jälle seal keskel hakkab kuidagi nagu hõredaks minema, et palun, kes natuke väljapool on, et minge keskele poole appi, et muidu võib ju juhtuda koledaid asju ja me ei taha, et täna sellel ilusel pühal õhtul midagi koledat juhtuks. Nii et minge olge abiks, isegi kui te juba ise ära surfanud olete, siis minge toetage teisi, et ka nemad saaksid seda mõnusat kogemust kogeda. Huvitav, Rosine, mul on see küsimus sulle, et suvel oli tegelikult ju ka vana hea surfilaager, mis iga aasta toimub. Et ma arvan, nii mõnigi noor rebane on siin surfilaagris käinud, et huvitav, kas sellest on neile abi ka olnud? Ma olen ka kuulnud, et surfilaagris tarvitatakse palju alkoholi, nii et võibolla oli hoopis selles kasu. Võibolla on siis mõnes õhtu edasises etapis hoopis selles surfilaagris kasu, kes teab, kes ei tea. Aga vähemalt Charles Gambino on meiega ja õhus on armastus. Armastus on kindlasti ka täna õhtul klubis Illukas, sellepärast, et sinna tuleb väga palju värskeid tudengeid, värsket liha ja ka armastust. Me oleme leidnud ühe telefoni, nii et kui keegi kaotas oma telefoni ära, siis see on siin korraldate juures. Mis telefon on? Meil läheb ilmselt natuke aega telefoni firma tuvastamisega, sest ühtegi firma logo peal ei ole veel. Aga jah, kui kellegil on telefon kadunud, siis tulge pöörduge meie juurde ja võibolla saame teid jällegi õnnelikuks teha. Ja huvitav, Rosine, et mis see riietus huvitav selle surfamise jaoks siis täna kõige parem oleks olnud võtta? Ma vaatan, et siin on erinevaid stiile. Ühel härral olid kappadressid, siis siin on olnud ka erinevad jah, ütleme sellised teksatooted ja on ka olnud sellist tavalist mantlikraami ja sellist riidetekstiili. Et mis sa arvad, et millise siis ürbi või kostüümiga kõige paremaks surfata? Ma arvan, et kõige parem oleks kostüüm, mis oleks ühes tükis, ehk siis mingi onesie äkki, siis on see, et need käed, mis sind kannavad, ei poe kohtadesse, kuhu nad ei peaks pugema. Kas mul oleks hea surfata? Ma pakun, et mitte.
nojah . kuulge , rebased , kuidagi vaikseks on jäänud , et kuidas teil läheb seal koridoris ? oota , ma ei kuule väga , kuidas teil läheb ? no midagi seal toimub , Rosine , et mingid hääled kostusid , mingi möll seal käib . ma arvan , et asi alles kogub tuure . ma loodan siiralt , sest minuni siiski , noh , ma loodaks natuke suuremaid detsibelle . aga õht on noor , kell on vähe . alkoholitasemed veres on veel madalad . aga ei ole hullu . kõik läheb paremaks . kõik saavad surfata , kõik saavad limbotada , kõik saavad püha veega pritsitud ja lõpuks ka vande loetud . kas kellelgi valget epokit on muidu ? ja seal . aitäh . ja nii ta on , et tegelikult need inimesed siin liiguvad väga ilusti , ei ole mingeid viperusi olnud . et ma olen väga uhke rebaste üle , et tundub , et väga asjalik seltskond . intelligentsed inimesed ju ja ei ole vaja siin mingit noomimist . koridor püsib koos ja asjad liiguvad . ütlen veel kord , et minu käes on üks leitud telefon , see on must , selle ekraan on keskmisest rohkem katki ja taustapildiks on mingi metsataoline asi . vaatan , et kuidagi hõredaks kiskub seal tagapool , et kõik , kes te olete juba ära surfanud , tulge tagasi siia rahva sisse , aidake ka teistel surfata , sest me kõik tahame ju sellest ägedast üritusest osa saada . kes seal tagapool on , tulge kõik siiapoole , et muidugi üks asi on , et abistame teisi . aga ma luban , et varsti teeme ka ühe tantsu . mul jalad kibelevad , ma ei viitsi kogu aeg passida . tahaks natukene kuradi enne illukat soojaks teha ennast . ega õige munk peab tantsima vähemalt 5 tundi päevas . nagu vanaisa ütles . pärast Netskaid , ma luban , tuleb üks laul , mille järgi me natuke ihume tantsu . ja vaatan , et tuul on tugev ja pudelid lendavad . et ajame pudelid püsti , väike vihje korraldajatele . aga selles mõttes , et juba nagu Netskai laulude ajal kombeks on olnud meil üritustel , siis tooks välja meie suure sõbra Tartu linna , kes on meid läbi aastate toetanud ja õlga all hoidnud . kindlasti muidugi A Le Coq , Coop  kelle kaarte te saate täna teha , Tartu Mill , Salvest , söögid , iga erinevad pudrud , mis teie laual on tihtipeale ja ka moosid . ja kindlasti ka Subway , kes siis hoiab oma saabide ja võikude ja asjadega vatsakese punnis .
Nii, ja nüüd teeme siia vahele väikse tantsupausi, et kõik saaks natukene sooja sisse. Kõik siia, kõik seal tagant ka siia. Ärge hakkake jamama muga, palun. Tulge siia. Mulle meeldi, kui inimesed niimoodi ära peidavad ennast maest. Tulge siia poole, keskele poole. Teeme väikse tantsu. Illalla trullalla. Ja. Ja. Bu, bu, bu. Käed soojaks, jalad soojaks, jäsemed, kõik kangusest vabaks. Hõõruge, kallistage, tehke asju. Ma lähen ka üle piiri täna. Liikuge, pange ennast tööle. Aga tavai, nagu Nublu ütles, hüppame peale jälle, nii et paneme selle konveieri jälle käima. Läheb, läheb, läheb! Nice, nice, nice. Mulle meeldib, te olete ikka päris ägedad inimesed. Vaibite, vaibite. Vaipu meil pakkuda ei ole täna kahjuks, aga vaibi on. Ja kõik, kes te olete siin... Sellega võiks... Ma siin kuulsin rahva seast, et inimesed tunnevad natuke hirmu, et jäkkushot ei saagi, aga tegelikult saab, lihtsalt surfamine toimub ära ja siis shotid jagatakse siin samas alas laiali ja seega, et kindlasti ärge ära minge kuhugile, saate oma shotid siin samas alas kätte. Mis ma veel vaatan praegu? Et jällegi see keskmine selgroog hakkab murduma natuke. Palun tugevad härrad selle äärtel, kes niisama vaatavad. Minge appi, hoidke seda keskmist osa tugevamana. Ma vaatan, et siin ees ka natuke see asi on natuke liiga laiali, et natuke minge sinna tahapoole ka appi. Muidu sellel see koridor vajub ära ja lõpuks ei saagi viimased surfata. Ma näen seda kappadressis poissi, kes on väga õige koha peal. Võtke eeskuju, minge appi. Ja shotid saate ka kindlasti, ärge muretsege. Aga ma tuletan meelde, et shotid te saate, aga nendest tuleb natuke kinni hoida ja lugeda vanne ära. Ja siis, kui vanne on loetud, siis selle autasuks ühes koos... Väga pühalt kulistate need alla. Ma kuulsin, mis tänase õhtu top 1 karjet ka. Mis sa arvad, Rosine? Rosine Mikker ei tööta, aga ta nuugutas. Nii et ma arvan, et Hall of Karjed
Top 1 praegu oli ära. Pean ka ütlema, et vannet ei loe ette mitte mina ja Karl, vaid seda tuleb ette lugema üks näitleja. Ja see näitleja on Karl Edgar Tammi, kes siis aitab teil selle ette lugeda ja mille lõpuks me siis ka tõstame pitsid. Aga mina tahaks teha väikse shoutouti kõigile, kes ei ole veel surfata saanud ja on siin tublilt teisi aidanud. Teeme neile ühe suure aplausi. You fucking awesome peoples. Ja mis on vapustav on see, et ühtegi kukkumist ei ole veel toimunud. Ma loodan, et ma midagi ära ei sõna, aga super. No. Selle konveieri peal kõradi laseks üks ta puha, mida ehitada. No. Kolm kak üks läks, väga hea. Ja järgmine reps on rajal. Tuletan meelde, et ennast siis tuleks hoida võimalikult sirgelt ja lihased pingul ja väga hea on, kui käed on rinnal risti. Nii on kõige parem teil sellest inimeste merest üle minna. Ma igaks juhuks tuletan kõigile meelde, et võibolla teil juba siin selles melu sees on meelest ära läinud, miks see õhtu nii oluline on. Et ma saan aru, et siin erinevatel erialadel on ka oma igasugused retsimispidutustused ja asjad. Aga tegelikult, et tõeliseks Tartu tudengiks saada, siis tuleb see läbi teha, mis siin täna toimub. Ja sellepärast ma arvan, et te võite väga õnnelikud olla, et te olete juba siia tulnud ja te teate, et varsti ootab teid see tiitel. Kutsun veel külje pealt inimesi appi, tulge appi ja aidake surfata, sest mida rohkem on siin inimesi keskel, seda rohkem saab surfata. Kampaania, küljed sisse! Ja ei teagi, kui paljud on juba ära käinud, väga palju on siit lendavaid rebaseid juba nähtud. Et huvitav, kas me oleme kuskil poole peal või me oleme alles alguses või me oleme kuskil lõpus. Aga see ei ole oluline. Oluline on see, et sport võidab ja et Eestimaa on ilus ja hea. Õnn kaasa sulle, kes sa siit lähed. Ma usun sinusse. Kas see on pendulum? See on täiesti pendulum. Ja pendulumiga tuleb mul meelde, et seal taga on meil ilus nunn, kes siis viserdab teid veega, aga... Ma näen, et see nunn liigub, teda ei ole seal taga enam ja see nunn on jõudnud peaaegu minu juurde. Ilmselt teeme koos pühasid asju veel varsti. Mis teed? Läbi või? Otsas või? Meil ei ole nii palju jäkku hoidja. Mis te ütles? Meil ei ole nii palju jäkku hoida, nii me tuleme jagama. Ja võibolla vist esimene kõige keerulisem trikk sooritati ära.
Double Flip Flare Nose Manual 360. Nii et teeme suure aplausi sellel tüdrukule. See on juba simple session põhimõtteliselt, mis siin toimub. Aga ei ole see simple midagi, see on päris keeruline, mis sa seal rahva peal tegema pead. See pead olema pulk sirge. Ja tegelikult ega see pulk sirge tundub lihtne, aga kui sind erinevad pikkustega inimesed ülevalt kombivad, siis ega see nii lihtne ei ole midagi. Nägin ka praegu ühte trikki, selle eest ka lisapunktid, võibolla lisashot, mida? Karl, aga mida sa pärast rebasteerimist teed? Pärast rebasteerimist kindlasti kastan enda keelt võibolla kuhugi, ma ei ütle kuhu, see jääb saladuseks. Aga kindlasti suundun ma üle jõe ühte öölokaali ja minu kõrval on vana hea nunn, kes ütleb, kuhu ma lähen. Me oleme illusiooni. Elu on illusioon, nagu juba öeldakse ja täna oleme me seal sees. Ja ma mainin teile ära, et meil on igal pool fotograafid, 8 drooni lendab ringi ja igal pool on kaamera silmad, nii et teie näod ja grimassid jäävad kõik peale seal surfates, nii et mõelge ka sellele võib olla. Aga samas nagu olge vabad, olge mõnusad, olge pulksirged. Kindlasti subscribeige, jagage Facebookis sõpradega, shareige Grammis ja Twitteris. Võite ka shoutida ja outida. Ja selles mõttes, et me ikkagi tahame, et ka muu maailm saaks osa sellest, mis siin toimub, et see ei piirduks ainult kohalolijatega, nii et mõelge ka natuke sotsmeediale. Ja meil on ju YouTube'is live ja Facebook'is live ja meil on live päris palju, nii et vahest ei oskagi valida, et kumb live parem on, nii et võite ka mõlemat vaadata ja öelda ka oma perele ja tuttavatele, et vaadake live. Pean tunnistama, et praegu surfab. Ja praegu surfab vist viimane inimene, nagu ma aru saan, või? On nii, on mul õigus. Ossaraks ja ongi meil see surfi koridor. Kurat, see oli ju tõuge lausa. Aga jah, ja nüüd paluks siis kõigil, kes on ära surfanud ja võibolla kuskil konutavad, tulge siia lava ette. Teile jagatakse jäkushotte ja... Ärge neid ära jooge veel, hoidke neid käes, hoidke ühes koos kinni nendest jäkushotidest, et siis pärast vannet, mida tuleb teile lugema näitleja Karl Edgar Tammi üsna pea, et pärast seda need kärtsu, mürtsu ja pauguga alla tõmmata ja siis juba suunduda erinevatesse kohtadesse. Nii ja siit lähenevadki meie jäkuneiud. Haarake siis kõik endale üks pits ja pärast seda saamagi hakata vannet lugema. Ja... Ütlen igaks juhuks veel ühe korra, et ärge neid ära jooge. Võtame pitsi kõik koos ühiselt, kõik rebased, kes saavad täie õiguslikuks tudengiks siin paari minuti jooksul.
ma saan aru, et raske on hoida hetkel seda käes, ma kujutan ette, aga tehke see group effort ja lõpuks on see tegelikult sümboolsem, kui te selle korraga alla tõmbate. Täna äkki tõuseb jäku lõhna peale päike, mis sa arvad? Ma arvan, et sul on õigus. Keegi ulub kuskil kogu aeg. Võiks vait jääda. Ma natukes ikka tunne, et see minu mikker. Aga võibolla tõesti. Mis siis nunn on tagasi? Ma arvan, et nunn on täna väga hästi oma tööd teinud. Püha vee mahutid on teie peale laiali piserdatud. Te olete... Üdini pühad, et siis kogu see pühadus illukas ilmselt ilusti ära kaotada. Aga noh, see pole hullu. Ma vaatan, et järjest tuuakse shotte juurde. Olge kannatlikud nende shoti võtmistega küll. Et ootame kõik koos, loeme vande ette ja siis võtame kõik koos pitsi. See laul natukene ei sobi, sest tegame fireballi ja joome siiski jäkut. Aga see ei ole hullu, ega iga laul ei sobigi igasse olukorda. Vähemalt tõmbab ta puusad käima ja hoiab meid soojana. Ja taaskord on tekinud, kuna ma ennem nägin ühte korgit, siis on loomi juurde tekinud. Loomi näete seal keskel, ilusad sinised ja oranžid loomad. Nii et ega see üritus on mitte ainult inimestele, ka loomad ja erinevad objektid, ka taimed saavad sellest osa kindlasti. Ja põhjust ei ole mure, et seda jäkut tuleb veel, seda valatakse hetkel välja ja jäkut tuleb veel. Ja kuigi jäägermeister on meil väga hea sõber ja toetab alati meie üritusi, siis on meil ka teisi toetajaid. Meil on väga hea ja suur sõber Tartu linn. Siis meil on ka teisi sponsoreid, kelleks on näiteks Alekok, One Touch, Coop, Salvest, Mill, Apollo Kino ja kingitus.ee. Ja meie meediapartner on Raadio 2. Ja nagu mu ema kunagi ütles, et kott pähe ja läheb küll, siis üks Eesti koondise härra on seda väga tõsiselt võtnud ja on ilusti meie sponsori Koobi koti pähe tõmmand. Nii et teeme selle kotimehele ühe suure aplausi. Väga hea. Tuleb, kõik tuleb ja läheb, nagu öeldakse. Kõik on hästi. Loomad tantsivad, linnud tantsivad ja inimesed tantsivad. Ja jäägermeistrit tuleb veel ja veel. Et tulge siia lähemale, kes ei ole veel saanud. Ja tuletame meelde, et hoidke seda pitsi veel käes, ärge jooge. Võtame pitsi ühiselt vande lõpus. Jäägermeister. Sõnaga tegelikult jäägermeistrit ja on võimalik ka illukas pärast saada, kui toimub seal baaride leidmis mäng. Nii et tasuta joogid on alati head ja tasuta jooke saab ka klubi illusioonist täna ilmselt, kui te olete piisavalt nupukad ja hoiate silmi lahti ja leiate teise poole.
ja tundub, et Nublu kuidagi kangesti tahab kogu aeg tulla. Huvitav, mis tal häda on. Aga ma vaatan, et juba hästi tuleb seda jäkkut seal telgi tagant, et võibolla peaks ise ka sinna minema, et ilmselt on seal mingi vähe suurem tünn, võibolla on see sama suur pudel ka päris kujul seal telgi taga kuskil. Et tõesti imed sünnivad siin täna. Pange põlved nõtkuma. Ja kui te panete Instasse või kuskile pilti, siis ärga unustage panna ka hashtag tudengipäevad, hashtag Tartu tudengipäevad või hashtag student days või siis meid ära tagida, sellepärast, et tudengipäevad on kõige parem festival Eestis, kus on palju toredaid üritusi, seda korraldavad tiim vabatahtlike, kes on samasugused tudengid nagu teie ise. Ja kohe läheb vande lugemiseks kõige püham osa sellest tänasest õhtust. On kohe kätte jõudmas. Koguge ennast siia kokku poole, siia ette poole. Tulge kõik siia, kes te seal taga isegi olete. Tulge kõik siia. Varsti läheb vande lugemiseks. Sellest ei taha ilma jääda. See oleks suht mark, kui te juba siia tulnud olete ja vanneti loe. Nii et gather around. Nii ja ma näen, et siit tuleb veel üks neiu jäägärmeistriga, kes pole veel saanud, nüüd on sinu võimalus. Ja ennem seda pühaliku vannet teeks ühe shoutouti mu väga lähedastele, siis kogukonna liikmetele, mu pühadele vendadele, DJ Dimatroonikule ja Kaarel Karolinile. Teeme neile suure aplausi! Aitäh teile! Aga jah, nüüd viimased sekundid enne stardini. Lihtsalt mainin ära, et kes veel ei tea, siis tegemist on Tartu tudengipäevadega.
Jaa, ma tean, et see on suur üllatus, see on suur üllatus, aga aitab üllatustest. Nüüd on siis, kell on täpselt seal maal, et asi läheb väga-väga pühaks. Okei, püha on ta olnud kogu aeg, aga parem selle püha nüüd ruutu või siis astmesse midagi suuremat. Ja Rosine, ma annan selle järje sulle, et kutsuda välja meie õhtu nii-öelda püha hääl siis. Vannet tuleb lugema näitleja Karl Edgar Tammi. Võtame ta vastu suure aplausiga. Mina, alandlik rebane, olles väidetavalt täie mõistuse juures, vannun, et esimese semestriga veel läbi ei põle, elan üle ka õppeained, mille nimes on sõna alused. Lähen vähemalt korra peolt otse kooli. Leian kursuselt ustava sõbra, kes paneks mind kirja loengus, kui mina alles magan. Helistan vähemalt kord nädalase emale. Ei unusta vanaema sünnipäeva. Ja käin kodus kartulivarusid täiendamas. Ühikas olen säästlik. Käin toakaaslasega koos pesus. Ning laenan tihti tema tatart. Vanemate tudengitega ei plõksi, kui nad jagavad eksami vastuseid. Ja teen neile paaris välja. Ei spikerda sõbra pealt, kui ta on lollim kui mina. Olen ka kasulik, ehk liitun tudengi orgiga. Hiljemalt kolmandaks kursuseks oskan kasutada õisi. Kandideerin stipile isegi siis, kui keskmine hinne on 2,5. Esitan alati kodutöö, vähemalt 5 sekundit enne tähtaega. Ei nuta ennast magama, välja arvatud sessi ajal. Luban vähemalt korra saada zavoodi laua jalkas, pompsudelt pähe. Ei lähe retrolt enne koju, kuni kuulen kodulaulu. Luban, et Piro platsil panen tina ja Raekoja purskaevus käin ujumas.
Vähemalt korra. Kõnnin üle Kaar Silla. Ja seksin raamatukogus. Nüüd, kui olen ristitud Tartu tudengiks, võtan alati osa tudengipäevadest. Ja alustuseks suundun edasi värske liha peole. Ja nüüd palun valmistuda, võtke pitsid. Me loeme kolmeni ja pärast kolme. Üks, kaks, kolm ja pits!